Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnej CS-owej misji. Mapa Mikla. AWP. Okręt wojenny dzisiaj. 20 chyba fragów, z tego co tam zauważyłem. Jakiś jeszcze tam jest bonus. Zaraz zobaczymy wszystko. Widzę już tutaj 3 miejsca dobre do snajpienia. Okej. Wejdźmy sobie do Tero. A, okej. To jest w deathmatchu. Wbiliśmy na sam koniec deathmatcha. Właściwie. No powiem, że teraz dałem do pieca. Tu nie można, okej. Czy koleś biega za imbotem? To takie trochę... Pod cheata mi podpadło. Jeśli mam być szczery. No dobra, no. Jakieś tam fragi z AWP były. Pomutujmy sobie tych ludzi jeszcze szybko, żeby... Mikla to jest 4. I gramy dalej AWP-czką, nie? Dopiero co wbiliśmy, 4 fragi są, więc już mamy trochę szybciej. Revolver case. Chyba z tych najnowszych skrzynek to tak naprawdę ostatnia, najlepsza skrzynka jaka była, z której coś fajnego mogło wydropić, poza akaczem z rewolwera case'a, to było Chroma 2. Nie bądźmy tutaj. Jeśli mam być szczery, no to Chroma 2 było niestety. Tak naprawdę tylko te dwie skrzynki się opłaca otwierać w tej chwili, według mnie. 21 fragów. Nie wiem, gdzie to tupie. Niech mi ktoś powie, jak to nie siadło 2 razy, nie? Wychyliście? O karwa. Tutaj nie wiedziałem, że można wejść. Więc to w sumie dlatego mnie koleś dopadł. No, tu jest to przejście. Ja pierniczę, nie? Jak trafia ci się bot do zabicia z AWP, to jest najbardziej przerąbana rzecz, jaka może istnieć. Bo bot nie wiadomo, w którą stronę pójdzie. Człowiek to jeszcze jakoś tam możesz wyczuć mniej więcej, ale bot to kurna nawet 360 potrafi zrobić w miejscu, nie? W ogóle się nie ruszy. No właśnie. Ja pierdolę, no. Chyba se jaja robicie, nie? Tigrate 64, kurna.
Zeskoczył! Co za ciul! Dobra, jeszcze szybki mucik. Łupka, dodatkowe punkty. No nie miał koleś wyjścia. To mój. Fajna miejscowa do kampienia, tyle że to jest... Szczerze mówiąc do dupy, bo... To jest respawn, no nie łudźmy się. Nie łudźmy się, no to jest respawn jednak jednej ze stron, więc tutaj na jakimś meczu nie będę kampił normalnym. Nie będzie jak po prostu. Pod AWP na kucaku się wychylać, no mądry to nie jest, gościu. Zwłaszcza, że mnie widziałeś już wcześniej. 7 fragów w jednym meczu. 7 fragów znaczy pod rząd, w sensie, chciałem powiedzieć. Bez deda. Dobra miejscówka. Dobra, tutaj już raczej nikt nie przyjdzie, bo tu nasz jest. Teraz może ktoś przyjść. Dziewięć killstreak. Pozdro. Kurna! Musiałem, że tu ktoś zrespić w końcu. Nie było innej możliwości, no. Aj! O ja pierdzielę, dwóch tam siedziało. Przy okazji sam mapę poznajemy. Dobra, to było gdzie kampiłem. Surprise. 6. Dostał. Aj! Ale kurna, no jestem bogiem dzisiaj awupki, nie?
Zero już muszę. Ha! A tu jeszcze 3 minuty prawie. Ja pierdzielę i teraz nie siada, nie? Very good shot. 24,8. Pozdro. Koleś się nie nauczy, nie? Już tutaj z 3 razy zginął w tym samym miejscu, bo wychylał na kucaka, nie? Za tego drzewa. You have done well. Kurna, przeładowywałem. Ale to jak gra na boty, nie? Serio. Czuję się jakbym na boty grał jakieś. That was very nice. That was very nice. Naprawdę, no czuję się jakbym na boty grał, nie? Dostał. Przez narożnik. Ktoś moją miejscówkę zajął. Z Negevem, naprawdę. You have done well. Wstyd mi, że nie trafiłem pierwszego strzału. 13 minut. Myślę, że taki odcineczek dzisiaj krótszy będzie idealny. Jakiś tam bonus dostałem. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Łapka w górę, jeżeli wam się filmik spodobał i trzymajcie się. Na razie.